Exodus bung 27. Maitam. Singgi singin maitam na bawl ding a, tong 5 a sau, tong 5 a za maitam detdou ahi ding. A sanlam tong 3 ahi ding ahi. A ning lite tungah a kite na bawl dia, a kite a kibang ding ua, dalin na luan ding ahi. A meivu dohna ding belte na bawl ding a, a luahna suahdul kuangdal, keupi leh a sikkhut leh a mei beldai, a bel suan tengteng dal a na bawl ding ahi. Huai adingin dalin singkhul ding koihna len bangin na bawl dia, a tunga ning li ah dal sikkual li na bawl ding ahi. A nuailam maitam huapna nuai ah na koih dia, huchia maitam laizang a lente a kikim theihna dingin maitam adingin chiangte na bawl dia. Singgi sing chiangte dalin na luan ding ahi. Chiangte sikkual sunga thun lut ding ahi a, chiangte maitam sik nihte tunga a om ding ahi. A puakna dingin tanga ka hon etsak bangin singpekte ah a hawm na bawl dia, huchibangin na bawl ding ahi. Biakbuk huang sung. Biakbuk huang na bawl ding ahi. Simlam pang adingin simlam manawhin puankhai huang umna dingin puan malngat hoih sik khat adingin tong 100 a sau a om ding ahi. Khuam 20te leh a kingakna khuakkuak 20te dal ahi ding ua, khuamte khaina leh puan duangte dangka ahi ding uhi. Huchi mah bangin mallam panga a sau lam tong 100 a sau puankhai a om ding, dal khuam 20te leh a kingakna khuakkuak 20te dangka chi khuam a khaina leh puan duangte ahi ding hi. Tumlam panga huang vailam adingin puankhai tong 50 a om ding, a khuamte uh 10 leh a kingakna khuakkuak 10 ahi ding. Suahlama suahlam panga huang sung umna vailam tong 50 ahi ding. Kongpi sik khat lama puankhaite tong 15 ahi dia, a khuamte thum, a kingakna khuakkuak thum ahi ding. Langkhat lam pangah puankhai tong 15 a om dia, a khuamte thum leh a kingakna khuakkuak thum ahi ding. Huang sung kongpi adingin puankhai tong 20 a om dia, a dum, a sandup, a sanau leh puan malngat hoih koptah phima khui ahi dia, a khuam uh li ahi dia, a kingakna khuakkuak li ahi ding hi. Huang sung kimvel a khuam tengteng dangka puan duang a gak ahi dia, a bannate dangka ahi dia, a kingakna khuakkuak dal ahi ding hi. Huang sung dunglam tong 100 ahi dia, a vailam tong 50, koipeuh ah a sanlam tong 5 puan malngat hoih koptah a bawl a kingakna khuakkuak dal ahi ding. Biakbuk a vanzat tengteng, a nasepna chiteng, a kilhbelhna sikzum leh huang sunga kilhbelhna sikzum tengteng dal ahi ding ahi. Khawnvak kep dan. Israel suante meivak dingin olive thau tak a bawl hon tawi dingin thu na pe ding. Khawnvak kuang sak gige dingin puanzak theihpihna ma a om polam a kihoupihna puan in ah Aron leh a tapaten Toupa ma ah nitaklam apan zingsang lam tanin thu a pe ding uhi. Israel suante ziak a a khang a khang un tangtawn adingin dan thuseh ahi ding hi.